Mierda. Cago en Dios. Bueno, oh. De verdad, eh. Tocando nas pelotas. Ai, me cago na puta madre que te pariu. Bueno. A verlo. Mo cojo, Dios, como hubo de quitar la vida todo dun puñetazo. Ai, mi má. Non, é imposible, non aguanto. Non aguanto, é imposible. Como vou aguantar? Cago en Dios. Que barbaridad. Proyectiles por todos lados, mi madriña. Ai. Armored Dig. Ah. Joder. Bueno, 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 bueno. Bueno, bueno. Bueno, bueno. Oh! Cago en Dios. Que hijo de perra, non soltou a espada. Me cago en Dios. Que asco, que asco. Vou ter que ir mirando de cambiar tamén os accesorios, porque os accesorios estánseme quedando cortos. <coughs> A ver, vamos mirar aquí na wiki. Vamos mirar na wiki a ver. Teño que mirar o de community. A ver. A ver, había accesorios. Como ta, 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 ta. Oh. Acá, aquí está, aquí. Dropeado por Leviatán y Anahita. Bueno, qué pereza. Qué pereza. Ter que matar o Leviatán outra vez. Espera, despois que máis? Guardian Amalgama. Vale. Ujú. Ujú. Pois non che sei. Ah. Pero teño curiosidade por saber como coño fan, eh. Joder, aquí. Guardian Mob. O defensivo. O accesorio defensivo. Asgard, a ver. Joder. Buah, é que. Buah. 200 e pico dunha hostia. Respawneas ou que? Pero canta probabilidade ten isto de salir, carallo? 10%. Joder. A ver, oh, ai mi má. Anda. Guai. Pero non cae a comunidade. Aí vai o delfín, bueno. Pobre inocente ao carallo. Non sale, non sale. A que non sale? A ver. Este accesorio es dropeado por Leviatán y Anahita. É que... É este que non o dropea, joder. Opa. Me cago en la puta. Cago en Dios, tiña o debuff da defensa. Por eso me fixo tanto daño.